Hola, acompáñame a esta meditación guiada. El árbol de la vida y Ho'oponopono. El árbol de la vida es un símbolo sagrado, presente en diversas culturas. Representa la conexión entre el cielo y la tierra, el flujo de la energía vital y cómo nuestras raíces pueden transformarse en fortaleza. Como un árbol, nosotros también crecemos, a veces con ramas rotas, pero siempre con la capacidad de sanar y expandirnos hacia la luz. Este árbol existe en algún lugar del universo y también está dentro de ti. Ho'oponopono es una práctica hawaiana de sanación y reconciliación, basada en 4 frases simples pero muy profundas. Estas frases son: lo siento, perdóname, gracias, te amo. No son solo palabras, son llaves que liberan emociones atrapadas y nos recuerdan que todo, incluso el dolor, es una oportunidad para amar y soltar. En esta meditación visualizarás el árbol de la vida como un refugio, mientras las palabras de Ho'oponopono limpiarán tu interior, como un río que purifica las raíces. ¿Estás listo o lista? Muy bien, empezamos la meditación. Busca un lugar que sea muy cómodo, un lugar sin interrupciones. Siéntate, o si prefieres, estírate. Primero vamos a realizar unas respiraciones muy conscientes. Inhalamos profundo y lento por la nariz y exhalamos el aire también lento, sin prisas. Inhalamos profundo y exhalamos el aire lento. Muy bien. Ahora imagina el árbol de la vida. Las ramas del árbol te envuelven en una luz dorada. Repite estas palabras mágicas de Ho'oponopono y cada vez que las repites, siente como la energía del amor puro te sana por dentro y por fuera. Gracias. Cuando dices gracias, es abrazar las lecciones como el árbol abraza la lluvia. Te amo. Cuando dices te amo, es recordar que el amor es la fuerza que todo lo crea y sana. Gracias. Te amo. Gracias. Te amo. Siente cómo la luz recorre tu cuerpo desde la coronilla hasta las plantas de los pies. Es una sensación muy agradable. Ahora coloca tus manos en el suelo. Siente cómo tus preocupaciones o cargas bajan como hojas que caen. Llegan hasta las raíces del árbol, que las transforma en sabiduría. Ahora repite conmigo. Lo siento. Cada vez que repites la palabra lo siento, es reconocer con amor aquello que pide ser liberado. Lo siento. Por favor, perdóname. Cada vez que dices, por favor, perdóname, elige soltar, tomando responsabilidad, sin ataduras. Es liberar el peso, confiando en el amor que renueva. Imagina que con cada lo siento
una hoja vieja se desprende y con cada por favor, perdóname, el viento lo lleva lejos, dejando espacio para la paz. Escuchas el susurro del árbol de la vida. Eres parte de este universo y como yo, creces, sanas y brillas. Guarda este mensaje en tu corazón y abre los ojos cuando estés listo o lista. Gracias. Te amo. Lo siento. Por favor, perdóname. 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 Gracias. Te amo.
lo siento, por favor, perdóname. Gracias, te amo, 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 lo siento, por favor, perdóname.